Фӕндаджы цалцӕг дарддӕр цӕуы. Администрацийы сӕргълӕууӕг Милдзыхты Вячеслав Вячеславы амындмӕ гӕсгӕ фӕндаггон куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц ӕхсӕвыгон дӕр. Ӕрӕджы фӕндаджы хӕлд ӕмӕ пырхытӕ уӕлцъар систой Армянскӕйы уынджы. Ныртӕккӕ фӕндаг раст кӕнынц, ӕвӕрынц асфальт. Хӕстӕгдӕр рӕстӕг объект ратдзысты эксплуатацийы. Куыстытӕ ӕххӕст кӕнынц дыууын специалисты ӕмӕ техникӕйы 10 иуӕджы. Ӕмткӕй райсгӕйӕ сног кӕндзысты фӕндаджы минымӕ ӕрдӕг квадратон метры. Фӕндаггон фондӕй хъусын кӕнынц, арӕзтад кӕм цӕуы, уыцы бынӕтты хӕдтулгӕтыл ма цӕуой ӕмӕ сӕ ӕвӕгӕсӕгӕй ма уадзой. Сейчас проводим зачистку, сняли старый слой асфальта и в дальнейшем будем класть новый слой асфальта. К сожалению, появляются непредвиденные обстоятельства, такие как поломка трубы и так далее. Если все решим за короткий срок, то, в принципе, сегодня, может, ночью даже закончим.